פיין, אונז האלט מיר דא פרק, בעצם האלטן אונז אינמיטן פרק ז', ס'איז געווען אביסל א שווערע פרק, מען האט מפסיק געווען פון מגילת אסתר, יעצט גייען מיר צוריק גיין צו ווי אונז האלטן, דארף מאכן א שטיקל recap, אונז גיימיר אנהייבן פרק ז' פסוק נ"א, די לעצטע פסוק אין פרק ז', אין די לעצטע פרק איז געשטאנען אז שלמה המלך האט געבויט די בית המקדש און די בית המלך, און מ'איז אדורך אין great detail ביידע פון די די architecture פון ביידע פון די buildings, ס'איז נישט געווען buildings, ס'איז געווען compounds, די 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 ס'איז געווען א גאנצע campus campus, די די בית המלך איז געווען פיר buildings וואס האבן מיר געזען, ס'איז געווען א בית יער הלבנון, און ס'איז געווען אולם המשפט, אולם הכסא, ס'איז געווען א בית המלך, ס'איז געווען א בית פאר בת פרעה, בקיצור מ'רעדט פון א גאנצע מערכת, און נאכדעם איז געווען די בית המקדש מיט די אולם, מיט די חצר ארום, און מ'האט געזען געוואלדיגע details, די שטיינער, מיט די, מיט די, מיט די יעדע זאך, מיט די גאלד, מיט די האלץ, מיט די אלע פרטים, למעשה יעצט גייען מיר צוריק צו די בית המקדש, און די part ווי איך גלייב אז אונז זעמיר נישט אנגעקומען אינעווענדיג איז ווי ער רעדט אויס צום סוף די אלע כלים וואס מען האט געמאכט פאר די בית המקדש, און דאס איז, ער האט געמאכט צען מנורות שלמה המלך, צען כירים, so, הע? די מנורות זענען אלע געווען גאלד. יא יא, די מנורות זענען געווען גאלד, ס'איז געווען גאלד דארט לרחצה, גאלד האט נישט געפעלט, ס'איז געווען צען מנורות, אין דברי הימים שטייט ס'איז געווען צען שלחנות אויכעט, ס'איז געווען צען כירים, ס'איז געווען צען מכונות, זיי זענען די די די. ווי איז אלס געליגן? יעצט די key איז, די טוסט די math, איז די בית המקדש איז געווען צען מאל פון די פסוקים דא, איז די בית המקדש square footage איז געווען צען מאל אזוי גרויס ווי די משכן. so זעהט זיך אויס די משכן איז אזוי, מען דארף בעצם דא פארשטיין וועגן דאס איז די גאנצע idea פון די פרק, איז מען זעהט דוד המלך האט געוואלט בויען די בית המקדש, די אייבערשטער האט אים נישט געלאזט, די אייבערשטער האט געזאגט שלמה גייט עס בויען, פארוואס האט דוד המלך געוואלט בויען די בית המקדש? אונז האבן אויסגערעדט אין שמואל, אונז זעמיר אריין אין great detail, אז די בית המקדש בעצם, ועשו לי מקדש ושכנתי בתוכם איז אז די אייבערשטער איז שורה צוזאמען מיט כלל ישראל, השוכן אתם בתוך טומאתם, די אייבערשטער איז שורה, די אייבערשטער גייט מיט מיט כלל ישראל, יעצט ווי לאנג כלל ישראל איז נישט settled, איז די אייבערשטער גייט אין א משכן, די משכן איז portable, מען טראגט עס פון פלאץ צו פלאץ, די ארון האט בדים, די אלע כלים האבן בדים, ווייל די idea דערפון איז אז מען טראגט עס, און די אייבערשטער פארט, כלל ישראל פארט, יעדער פארט, ויהי בנסוע הארון ביום משה, כי אם ה' יראה ויכל, יעדער פארט צוזאמען. איין מינוט, ווארט. די בדים אין בית המקדש האבן פשוט געהאט א אנדערע function. יעצט די די ווען כלל ישראל איז אריינגעקומען קיין ארץ ישראל איז נאך אלץ געווען א משכן, ווייל כלל ישראל איז נישט געווען גע settled, right? ס'איז געווען א תקופת השופטים פון אפאר הונדערט יאר וואס ס'איז נישט געווען קיין central leadership, כלל ישראל האט נישט identified אלס א people, זענען געווען א tribal nation, מענטשן דא מענטשן דארט, צעווארפן, נישט געווען מסודר, און ממילא אויכעט, whoever איז געווען די dominant שופט האט געמאכט די משכן, האט גענומען די משכן און האט עס געלייגט אין זיין חלק, ווייל דארט למעשה איז געווען די leadership, איז וועגן דעם איז די משכן געווען א תקופה אין שכם, אין הר גריזים הר עיבל, ס'איז געווען אין נוב וגבעון סאך שפעטער, ס'איז געווען אין גלגל, בקיצור, די משכן, די משכן האט גע travel ט. די ארון האט גע travel ט, די משכן האט גע travel ט צוזאמען עקסטער, האט מען געזען אין שמואל באריכות. וואס? ניין, ניין, גראדע אויב דו ליינסט די Samaritans ביכער איז דארט איז מבואר אז יא, אבער you don't have to care much for their garbage, אבער עס איז אינטערעסאנט סתם די Samaritans פון די Samaritans פון הר גריזים, און מ'דארף אמאל רעדן וועגן זיי, מ'דארף איך מיין מ'האט שוין אמאל discussed די Samaritans, אבער על כל פנים זייער version אויף די מעשה איז אז עלי הכהן האט געמאכט א power grab און ער האט גענומען די משכן וועגן געלט און power whatever, בעצם פארוואס האבן זיי גענומען עלי? ווייל עלי איז געווען בעצם א מורא'דיגע powerful, ער איז געווען א שופט, און סיי א שופט און סיי א כהן גדול, וואס איז זייער unique, ווייל בעצם די צוויי positions קומען נישט צוזאמען, זענען צוויי, איינס איז א political position, און די אנדערע, די אנדערע איז א, איז א priestly position, ס'איז א כהן position, יא, meaning ער איז, ער משרת די אייבערשטער, נישט משרת כלל ישראל אזוי ווייט. משה און אהרן זענען צוויי זייער אנדערע functions, צוויי אנדערע מיני מענטשן, צוויי כמעט אפילו פארקערטע מענטשן. ס'איז, ס'איז. זיי טראגן א אנדערע א אנדערע ראל, יא, און אין כלל ישראל בעצם איז די מלך מיט די כהן זענען separate, יעצט די מלך האט א כהן, די שאלה איז ווער קומט ערשט די מלך אדער די כהן, דאס איז א שמועס, און מען זעט אז ביי די חשמונאים וואס זיי האבן עס יא גענומען בעצם צוזאמען איז געווען א גרויסע פראבלעם, ווייל בקיצור די separation of church and state, separation of church and state איז א טובה פאר די טשורטש איז א טובה פאר די state, ווייל די politicized נישט די בית המקדש, meaning חפני און פנחס, די פראבלעם איז געווען, וואס איז געשען ביי עלי? עלי איז געווען א הייליגע איד, יא, שופט פון כלל ישראל, מורא'דיגע מענטש געווען, איז געווען א נביא, איז געווען א שופט, איז געווען איינער פון די מוסרי התורה, אבער זיינע קינדער זענען געווען corrupt, און די פראבלעם איז אז קינדער פון corrupt leaders שמעני, אבער די פראבלעם איז אז זיי האבן מיט corrupted די משכן, זיי האבן corrupted די וועג ווי אזוי זיי האבן ארויס די וועג ווי ס'איז אויסגעפאלן די corruption איז געווען אז זיי האבן גענוצט די בית המקדש פאר זייער corruption, יא דאס איז די. פארשטייט זיך יא, אבער די שאלה איז אויב דו האסט די אייבערשטער כביכול at your disposal און דו נוצט יענץ אלס דיין political pawn איז איז אין לך חילול השם גדול מזה, וועגן דעם קומט די נעבעך, וועגן דעם איז בית עלי חרוב געווארן, וועגן זיינע קינדער האבן גענוצט די בית המקדש און זיי האבן עס manipulated און זיי האבן עס געמאכט א money situation און אלע זאכן וואס שטייט דארט אנהייב ספר שמואל. על כל פנים, let's back track, ווי האלטן אונז דא? אה ניין סתם, איז די Samaritans זאגן אז Samaritans זענען כהנים basically. זענען, ס'דא דארט אסאך כהנים, זענען טאקע כהנים. קיצור, מ'דארף אריינגיין א גאנצע שמועס וועגן די Samaritans. די Samaritans זענען זענען די כותים פון חזל. איז די כותים אין חזל איז נישט קלאר, זענען אידן, זענען גוים, זענען גרים, אין נביא איז. זייער גוט. אין נביא שטייט, אונז גיימער אנקומען צו די מעשה, ס'איז שפעטער אין מלכים, איז basically די מעשה איז אז סנחריב האט געשיקט אלע עשרת השבטים אין גלות, און זיי גענומען אין גלות, און סנחריב'ס genius איז געווען אז ווען דו נעמסט א people און דו נעמסט זיי איבער, איז וואס גייט געשען איז eventually זיי גייען revolt ן, so יעצט ביסטו טאקע אויף זייער קאפ, אבער give them the right leader, the right charisma, the right דאס, מתתיהו כהן גדול למשל, ס'איז דא א גבול ווי לאנג דו קענסט האלטן דיין פיס אויף יענעמ'ס האלז, right? so סנחריב'ס policy איז געווען, און נאכדעם האט מען אים שוין נאכגעמאכט, אבער כ'מיין ס'איז געווען זיין חידוש primarily, אז אנשטאטס נעמען א מענטשן און זיי tax ן און מאכן א puppet king און whatever, נעמט מען די גאנצע people, וואס אין יענע צייטן איז עס א logistic פלא, איך מיין ווי מ'קען טון אזא זאך, נעמען א גאנצע people, טראנספארטן, און נעמען יענע מענטשן פון דארט און לייגן אהער. so זיי האבן נישט קיין connection to די land בעצם, so eventually די גאנצע nationalism dissipates, און זיי פארגעסן ווי זיי זענען געקומען פון, זיי פארגעסן ווי זיי גייען, זיי ווערן settled, און דא ווייסן זיי דאך נישט פון קיין אנדערע leadership, דו ביסט אייביג געווען די קעניג, און לחיים טוב משלום, ס'ארבעט הפלא ופלא. ס'האט געארבעט איבעראל. meaning די rule פון ס'איז קיינמאל נישט געווען קיין instance פון ווי ס'האט נישט געארבעט. meaning ווי מענטשן זענען צוריק געקומען. ס'ארבעט נישט, ס'געשעט נישט, מענטשן קומען נישט צוריק. די איינציגסטע מאל וואס אין history מ'ווייסט אז ס'איז געשען אזא זאך איז נבוכדנצר וואס האט געטון די זעלבע זאך צו די אידן אין בבל אז זיי זענען צוריק געקומען. meaning כורש, די policy אין יענע צייטן איז געווען אז so אחשורוש האט דאס געטון, right? אחשורוש, נישט אחשורוש, נבוכדנצר. נבוכדנצר האט געטון די זעלבע זאך ווי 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 יעצט נבוכדנצר בעצם איז געווען דער וואס האט געוואנען סנחריב, נישט סנחריב פארשטייט זיך, סנחריב איז אייניקלעך, אבער די סיסטעם, די סדר איז געווען אז אשור, אשור איז געווען dominant, אשור איז סנחריב, Assyria, נישט סיריע, Assyria, איז Assyria, זיי זענען געווען דאמינענט, זיי זענען געווען dominant, זיי זענען געווען די גרעסטע monsters אויכעט, זענען געווען, איך זאג דיר די זאכן וואס מען ליינט, ס'איז דא, ס'איז דא, ס'איז איבערגעבליבן, דאס איז genius, דאס איז ingenious, סנחריב, זיין פאלאץ האט survived, אין נינווה, פיין, איז די פאלאץ איז איז די so ס'איז דא. אונז האבן געשמועסט וועגן דעם אמאל? אונז האבן געשמועסט וועגן דעם אמאל, ס'איז מורא'דיג. אין זיין waiting room האט ער געהאט descriptions און pictures פון די treatment וואס ער האט געגעבן פאר זיין allies כאילו פון די וואס זענען אונטערטעניגט אונטער אים וואס איז מורא'דיג געווען ווי אזוי ער האט צובראכן זייערע skulls און ווי אזוי ער האט זיי געשינדן די הויט און descriptions gory bloody descriptions וואס גייען פארשטייט זיך סאך ווייטער פון דעם. און דאס איז געווען בעצם די waiting room, און דו ביסט דארט געזעצן פאר דו ביסט אריינגעגאנגען צו אים, האסטו דאס, דאס איז געווען דיין magazine וואס דו ליינסט אין די waiting room, און דאס איז געווען ווי דו האסט געליינט אויף די ווענט. און נאכדעם ביסט, נאכדעם ביסטו אריין צו א meeting, נאכדעם ביסטו אריין צו א meeting, איז די די position פון negotiation איז געווען זייער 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 אנדערש. על כל פנים, דאס איז געווען, דאס איז געווען סנחריב. יעצט די kingdom פון אשור האבן די בבלים חרוב געמאכט, און נבוכדנצר האט ווייטער איבערגענומען די policy, וואס איז וועגן דעם וואס ער האט געטון מיט כלל ישראל און יהודה, יעצט סנחריב האט זיך געטון צו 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 ישראל, די עשרת השבטים האט זיי געשיקט אין גלות, אונז ווייסן מיר נישט ווי זיי זענען עד היום הזה, קען זיין זיי זענען בוכארא, אנדערע פלעצער, על כל פנים, נאך א שמועס, על כל פנים איז, ווי האלטן אונז? איז איז נבוכדנצר, אדער יעצט די empire פון נבוכדנצר איז געשטאנען א שיינע פאר יאר, און eventually האט אים Cyrus the Great, דאס איז דער קימער די empire, דאס איז Cyrus the Great פון Persia, ער האט ער האט געוואנען נבוכדנצר, so ער האט איבערגענומען, נישט נבוכדנצר, ער האט איבערגענומען מדי, און ער איז געווארן די, בעצם ער האט געבויט די גרויסע Persian empire, ער איז געווען די king of kings האט ער זיך גערופן, און Cyrus the Great האט געהאט א פארקערטע מהלך, Cyrus the Great בעצם אונז קוקן אונז פון אונזער פערספעקטיוו אז אז כורש האט געלאזט די אידן צוריק גיין צו ארץ ישראל און בויען זיי בית המקדש, אבער די historians שרייבן אז כורש האט בעצם געלאזט יעדער איינער צוריק גיין צו זייער original לאנד, ער האט זיך איבערגענומען די גאנצע געגנט, אלץ איז זיינס, און ער איז געווען א מורא'דיגע ער איז געווען פארקערט, ער האט געהאלטן אז ער האט געגעבן פאר יעדעם די רעכט צוריק צו גיין בויען זייערע, דינען זייערע געטער, טון וואס זיי ווילן, און דאס. די איינציגסטע people וואס האבן עס געטון, איז איז געשיקט פאר די, דארפסט פארשטיין, סנחריב און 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 נבוכדנצר האבן דאך געמאכט א mess פון די וועלט, אזוי ווי חזל זאגן, בא סנחריב ובלבל את העולם, יא, מבלבל געווען די גאנצע וועלט, גענומען מענטשן, displaced, אריינגעפלענט מענטשן דא, ער האט געמאכט social engineering, ער האט דאך ענדזשינירט די גאנצע וועלט, יעדער איינער האט integrated, assimilated, פארגעסן אינגאנצן וואו זיי קומען פון, די איינציגסטע מענטשן וואס זענען צוריקגעגאנגען נאך כורש declaration, צוריקגעגאנגען צו זייער original פלאץ, eventually געבויט זייער אייגענע kingdom, בית המקדש, whatever, און כלל ישראל איז דארט געווען פאר 400 plus יאר נאכדעם, יא, כלל ישראל איז נישט נאר 400, כלל ישראל איז בעצם קיינמאל נישט ארויס זייט דעמאלטס. יא, פון ווען כורש האט זיי צוריק געגעבן, פארשטייט זיך אונז האבן עס געהאט דארט leadership אין א בית המקדש פאר איבער 400 יאר, און נאכדעם איז געווען די revolt, פופציג יאר שפעטער האט מען נאכאמאל בעצם כמעט, you know, אונז האבן געהאט די בר כוכבא revolt, און נאך דעמאלטס איז געווען אביסל א פראבלעם, אבער למעשה כלל ישראל פאר 500 יאר איז דארט געווען active און dominant, און. מינע כלל ישראל האט נישט אפגעלאזט, דאס איז סתם, ס'איז א פלא, ס'איז א historic פלא. און בכלל, יא וואס איז געשען יעצט איז אויך unheard of אין human history, יא אז יעצט אכציג יאר צוריק איז ווידער, איז ווידער זענען די אידן צוריק געגאנגען, ס'איז אויך, מענטשן כאפן נישט, דאס איז נישט דא אזא זאך אין human history, אין. ניין קיין ארץ ישראל, ס'איז דא אכט מיליאן אידן וואס וואוינען היינט אין ארץ ישראל. איך זאג ס'איז א ס'איז א phenomenon וואס we take for granted, אבער דאס איז דאס די איינציגסטע סיבה פארוואס ס'האט אנגעהאלטן איז וועגן אונז האבן נביאים וואס אונז לערנען ליינען ביי די הפטורה, און אונז האבן תפילות וואס מ'זאגט יעדע שמונה עשרה, אונז זאגן אני מאמין וואס מ'זאגט, און אונז זעמיר קיינמאל נישט אוועקגעגאנגען פון ארץ ישראל, און we take it for granted, אבער די קאנצעפט די idea איז נישט דא קיין parallel אין human history פאר די פאקט אז ס'איז היינט דא אכט מיליאן אידן אין ארץ ישראל וואס רעדן די שפראך וואס איז completely extinct as a spoken language. Completely extinct. קיין איין מענטש. וואס? נאר לשון קודש, יא. מנהג לשון קודש. Come on. לשון קודש און עברית איז אבער. וואס? ניין נאכאמאל, וואס די הברה איז אביסל א ספרדישע הברה, פיין. אבער יא, ניין, די זאכן, ניין, זענען ביידע לשון קודש. אבער על כל פנים די idea, מען דארף, מען דארף אמאל appreciate ן דאס, אז, אז כלל ישראל בעצם האט, יעצט, גראדע ס'האט שייכות מיט וואס אונז האבן, וואס אונז גיימער לערנען, ס'איז נישט די נושא בכלל, אבער ס'האט עטוואס שייכות. על כל פנים, מען דארף אביסל completely צוריקגיין, איך ווייס אפילו נישט ווי אונז זעמיר אנגעקומען צו די נושא, דורך עלי הכהן, אה, דורך עלי הכהן. ווי ווייל דו האסט ארויפגעברענגט דיינע צו ס'איז money money א paragraph איז דאס די Samaritans narrative אה ווי קומט איז שטייט אין נביא אז אז סנחריב האט ארויסגענומען די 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 אידן און האט אין זייער פלאץ געלייגט כותים גוים פון כותה כותה זענען זענען אינזלעך כותה עוה ספרוויים whatever געוויסע פלעצער איז וואס איז געשען? וואס איז געשען איז, וישלח בהם השם את האריות, ס'איז געקומען לייבן. בעיסיקלי אין ארץ ישראל פלעגט זיין native לייבן, און ס'איז אנגעהויבן, ס'איז געקומען לייבן, און זיי האבן אנגעהויבן עסן מענטשן. און ס'איז געווען א גרויסע פראבלעם, סאו די גוים האבן פארשטאנען אז עפעס איז נישט בסדר דא, און מען קען נישט אזוי לעבן, האבן זיי געטענה'ט צו סנחריב אז מען דארף דא וויסן די משפט אלהי הארץ, יעדע ארץ האט דאך א משפט וואס זייער גאט, יא, און פון א pagan פערספעקטיוו איז דא דא א גאט, זיי זענען מכיר אז דא דא א גאט וואס own די לאנד, און ער איז ברוגז אויף אונז, סאו אונז דארף מען וויסן וואס זענען זיינע rules אז מען זאל אים קענען appease ן. און סנחריב האט געשיקט צו דארט ווי ער האט אוועק געשיקט די דאס האט ער געברענגט כהנים, און ער האט צוריק געברענגט די כהנים אז זיי זאלן זיי אויסלערנען. די משפט אלהי הארץ, און דאס איז געווען א מחלוקת פאר די נעקסטע זיבן אכט הונדערט יאר, וואס די, מער אפילו, סאך מער, די נעקסטע טויזנט יאר און מער, וואס די הלכה מיט די כותים, זענען זיי אידן זענען זיי גוים, ווייל זיי היטן די תורה און מצוות, corrupt, מאדנע, און און מצד אחד זענען זיי מחמיר אויף געוויסע זאכן, זענען זיי מיקל אויף געוויסע זאכן, איין טאג אם ירצה השם האפענטליך מ'וועט גיין דארט, מ'וועט רעדן מיט זיי, מיר זעהן למעשה זיי האבן מורא'דיגע חומרות. אוודאי, מ'קען גיין, איך בין דארט אפאר מאל. ניין, חלילה, ס'איז די גרעסטע insult וואס דו קענסט זיי זאגן. זיי זענען בני ישראל, זיי האלטן אז זיי זענען די original אידן. זיי האלטן אז די מעשה איז א פראפאגאנדע וואס אונז האבן אויפגעמאכט קעגן זיי. עכט זענען זיי די original אידן. זיי זענען דארט, זיי זענען די oldest minority אין די וועלט. meaning די oldest minority וואס איז געבליבן אין די זעלבע פלאץ אין די גאנצע וועלט. יא. אויף הר גריזים. ס'איז דא נאך א community אין חולון אבער זיי זענען אין הר גריזים. 700 משפחות די גאנצע מעשה. 700 נפשות מיין איך אפילו. זיי האבן כתב עברי, ס'איז נישט ממש כתב עברי אבער ס'איז basically כתב עברי. ניין ער האט געשיקט, ער האט געשיקט צו די, ער האט געשיקט צו די, ער האט געשיקט די צו די פלאץ ווי ער האט געשיקט די אידן אין גלות, ער האט גענומען פון דארט אפאר הונדערט כהנים, איך ווייס נישט וויפיל כהנים, ווי ס'שטייט אין די נביא וויפיל כהנים. די אידן האבן געוואוסט, די אידן זענען דארט געווען, ער האט געוואוסט, ער האט דאך אהין געשיקט די אידן קיין כותא, יא? נישט קיין כותא, קיין חלח וחבור האט ער געשיקט די אידן, און ער האט דארט גענומען די, פיין לאמיר גיין. עס איז ממש נישט קיין שום שייכות מיט וואס אונז גיימיר לערנען יעצט. על כל פנים, וואס לערנען אונז יא? וואס ווי האלטן אונז דא? איז ווי האלטן אונז דאס שלמה המלך, אה, איז די idea דא פון א בית המקדש איז, אז די גאנצע idea פון די משכן איז אז די אייבערשטער travel ט צוזאמען מיט כלל ישראל, די אייבערשטער רוהט מיט כלל ישראל, בעומק יותר. און דאס איז באמת די גאנצע פרק וואס אונז גיימיר יעצט לערנען, אונז גיימיר נישט לערנען די גאנצע פרק פארשטייט זיך, אונז גיימיר לערנען די ערשטע שטיקל, אבער די idea פון די בית המקדש און די idea פון די משכן איז אז די אייבערשטער האט א ברית מיט כלל ישראל, די אייבערשטער האט א relationship מיט כלל ישראל, און דאס אז כלל ישראל האט זיך completely subjected צו רצון השם, און זיי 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 זענען זיך זענען מקבל עול תורה, זענען מקבל עול מצוות, זענען מקבל אז די אייבערשטער איז די איינציגסטע די איינציגסטע כח אויף די וועלט, און דאס איז די דאס דאס איז א ברית וואס די אייבערשטער האט געזאגט פאר די קינדער פון אברהם יצחק יעקב וואס האט ארויסגענומען פון מצרים, איך וועל ענק ארויסנעמען פון מצרים, אתם תהיו לי ממלכת כהנים וגוי קדוש, איך מאך מיט ענק א פריוואטע ברית, ענק גייען זיין מיינע מענטשן, לי לעם, ענק גייען זיין מיינע מענטשן, די אייבערשטער פון די וועלט וואס האט באשאפן די גאנצע וועלט האט גענומען איין people און ער האט געזאגט אז איך גיי מיט ענק מאכן א א א א א allegiance, א א א א אז אז ענק גייען זיין מיין מיין מיינע מענטשן, און אין turn איך גיי ענק געבן protection, איך גיי ענק געבן גוטע זאכן, איך גיי ענק געבן א לאנד, איך גיי ענק געבן און prosperity מיט security מיט אלע זאכן וואס ס'קומט, אבער עטץ מצד ענק, עטץ זאלטס מקבל זיין מיין עבדי הם. דאס איז די ברית וואס די אייבערשטער האט געמאכט ביי הר סיני מיט כלל ישראל. און דאס בעצם איז represented אין די לוחות, און דאס איז אין imagery איז דאס represented אין די כרובים אויף די ארון. דאס איז די דאס איז די idea פון די ארון הברית, ארון העדות הייסט ארון הברית הייסט ארון העדות, וואס איז די עדות? אלה פקודי המשכן משכן העדות שהשכינה שורה בישראל, דאס איז די עדות, דאס איז די idea פון די משכן, די גאנצע idea פון די משכן, פון די אלע כלים אין די בית המקדש, פון די עבודה, איז אז די אייבערשטער איז שורה מיט כלל ישראל, אז די אייבערשטער האט א ברית נאר מיט כלל ישראל, און דאס איז די idea פון, און דאס אלעס פארשטייט זיך קומט די focal point ווי אזוי די גאנצע זאך ווערט ארויסגעברענגט איז אין די ארון, אין די ברית, אין די לוחות, דאס איז די idea. יעצט. די משכן אין די בית המקדש איז א shrine פאר די idea, פאר די ברית. ס'איז נישט קיין shrine, קיינער וואוינט נישט דארט בעצם, right? meaning די אייבערשטער עסט נישט, די אייבערשטער דארף נישט נישט האבן, ס'איז נישט, ס'איז נישט, ס'איז נישט פאר, און להבדיל. מען דארף קוקן אויף די מקדש וואס די גוי בויט next door, ער בויט די זעלבע structure. וואס איז די זעלבע structure מיין איך ממש די זעלבע structure. כ'מיין איז דא להבדיל די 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 archaeologists האבן געטראפן געוויסע מקדשות פון אין אין בעלבעק לאמיר זאגן און אנדערע פלעצער און פון פון עבודה זרות, ס'איז דא געוויסע עבודה זרות וואס זייער structure פון די משכן איז ממש די זעלבע זאך. אבער דארט אין אין זייער פערספעקטיוו איז דאס איז צו house ן זייער גאט, מען געבט אים דארט צו עסן, מען ברענגט אים אריין יעדע צופרי צו עסן, ער עסט עס officially, עסט יא עסט עס נישט, און ס'איז דא א פעסל, א גרויסע געטשקע דארט, ער וואוינט דארט, ס'איז דא איינער וואס וואוינט דארט. די idea פון די בית המקדש איז אז די בית המקדש קיינער וואוינט נישט דארט, meaning נאכדעם אונז זאל מען עס אנקוקן ווי כביכול די אייבערשטער וואוינט דארט אין א certain sense, אבער ס'איז זייער obvious אז די אייבערשטער וואוינט נישט דארט און וועגן דעם די גאנצע דגוש איז אז די גאנצע בית המקדש איז צו זיין א shrine פאר די idea פון די ברית וואס די אייבערשטער האט מיט כלל ישראל. דאס איז די function פון די בית המקדש. און דאס איז וואס גייט דא ווערן ארויסגעברענגט דורך שלמה. יעצט. ערשט קומט א description, ערשט לאמיר זען, ותשלם כל המלאכה אשר עשה המלך שלמה בית השם, ויבא שלמה את קדשי דוד אביו ואת הכסף ואת הזהב ואת הכלים ונתן באוצרות בית השם. so מ'האט געענדיגט די גאנצע די כל המלאכה, דאס איז בויען די structure, בויען אלע כלים, און די אלע גאלד און זילבער און און די artistry מיט ממש gorgeous magnificent זאכן וואס מ'האט גערעדט זען אין די לעצטע פרק, again מ'האט אויסגערעדט אז די בית המקדש איז tenfold פון די משכן און די כלים זענען tenfold פון די משכן. יא, עס איז אויך געווען א ריזיגע ים של שלמה, א גרויסע ים וואס מ'האט געזען איז מורא'דיג גרויס, א ריזיגע pool בעצם, און אונטער דעם איז געווען 12 אקסן, לכאורה represent ן די 12 שבטים, און און עס איז געווען צוויי כרובים, עס איז צוויי כרובים נישט אזוי ווי ביי די אויף די ארון, עס איז געווען צוויי קליינע פיצי כרובים, עס איז געווען צוויי ריזיגע ריזיגע כרובים וואס זענען געשטאנען צען פיס הויך, די פליגלעך פון ביידע זייטן, meaning די גאנצע idea פון די בית המקדש איז אז דאס איז to stay. די משכן איז געווען, ווילאנג כלל ישראל פארט, פארט די אייבערשטער מיט מיט זיי, ווייל דאס איז, meaning דאס איז אויך די idea פון די ברית, איך איך reflect דיין situation, אבער ווען ווען כלל ישראל איז גע settle ט און זיי האבן א מלך און ס'איז דא א central leadership, ס'איז דא א central power, ס'איז דא א central situation, איז ממילא אויך איז פאסיג אז זאל זיין א פלאץ ווי די אייבערשטער וואוינט בקביעות. איז יעצט די שאלה איז, פארוואס האט ויבא שלמה את קדשי דוד אביו את הכסף ואת הזהב? לכאורה וואלט ער געדארפט נוצן די כסף און זהב צו בויען די בית המקדש, פארוואס האט ער געברענגט די spoils וואס דוד האט באקומען פון די מלחמות, פארוואס האט ער עס געברענגט בית השם, פארוואס האט ער נישט דאס גענוצט צו דאס, איז למעשה פשטות האט ער עס יא גענוצט און דאס איז איבעריג ווייל דוד האט געמאכט אזוי פיל געלט פון taxes און פון spoils און פון אלע זאכן פון זיינע מלחמות, דוד איז געווען א ריזיגע fighter, איז און דאס איז בעצם געווען די סיבה פארוואס ער האט נישט געקענט בויען די בית המקדש, ווייל ער איז געווען א איש דמים. כ'מיין אז די פשטות איז אז דאס איז די איבעריגע, אבער למעשה איז וואס אינטערעסאנט איז אז רלבג רעדט אויס א מורא'דיגע נקודה, ער זאגט אז שלמה האט נישט געוואלט נוצן די געלט פון דוד'ס מלחמות, ווייל פארוואס האט דוד נישט געקענט בויען די בית המקדש? וועגן אזוי ווי אונז האבן יעצט געזאגט, ווייל די בית המקדש בעצם איז נישט קיין פלאץ, די בית המקדש דארף זיין א פלאץ פון מנוחה, פון וואס איז א result פון דעם וואס כלל ישראל לעבט במנוחה, נישט פון דעם וואס כלל, אזוי ווי דוד אלס א איש מלחמה קען נישט בויען די בית המקדש, האט ער נישט געוואלט נוצן געלט פון מלחמה צו נוצן בית המקדש, ער האט געוואלט נוצן געלט פון מנוחה, פון taxation, די געלט וואס בעצם אל המנוחה ואל הנחלה, די געלט וואס שלמה וואס האט געהאט א ריזיגע empire וואס דוד האט אים בעצם געבויט דורך די מלחמות, אבער למעשה יעצט קומט אריין א tax flow, ער קען באשטיין צו נוצן יענע tax money instead פון נוצן די מלחמה money, ווייל ער וויל קען באשטיין צו בויען די בית המקדש מיט די געלט. אז, נאכדעם וואס שלמה האט דאס דאס געבויט, ויקהל שלמה זקני ישראל, שלמה האט צוזאמגערופן אלע זקני ישראל, את כל ראשי המטות נשיאי אבות לבני ישראל אל המלך שלמה ירושלים, און די און די סיבה דאס איז, להעלות את ארון ברית השם, די נקודה פון דעם ברית, להעלות ארון ברית השם מעיר דוד לציון. יעצט, די משכן, די ארון יעצט זיצט אין עפעס א אוהל, א פראוויזארישע אוהל, און שלמה וויל דאס ברענגען צו די בית השם וואס ער האט יעצט געבויט, יעצט ברענגען אליין איז דאך גארנישט, נישטא קיין שום סיבה צו ברענגען אליין, ווער ביסטו בכלל? די קעניג, פיין. די idea איז אבער אז די אייבערשטער, די אייבערשטער איז שורה אין כלל ישראל, און ממילא אויב מען גייט דא ברענגען, אזוי ווי משה רבינו ווען ער האט געבויט די משכן איז געווען אלע נשיאים האבן גענומען א חשוב'ע חלק אין די חנוכת המשכן, יא זיי זענען געווען די אלע וואס האבן געברענגט די ערשטע די ערשטע 12 טעג, יעדער איינער האט געברענגט א קרבן, דאס איז געווען די חנוכת המשכן, איז בעצם דא אויך, שלמה המלך האט געטענה'ט אז מען קען דאך נישט בויען דעם בית המקדש יעצט איך אליין, דארף מען צוזאמרופן יעדעם איינעם, מען האט געשיקט אלע זקנים יעדער זאל צוריק גיין צו זיין local שטאט, זיין שבט, זאגן פאר די עולם אז מען גייט בויען די בית המקדש און די גאנצע עולם זאל קומען, און גאנץ כלל ישראל האט געשטראמט קיין ירושלים צו שלמה המלך פאר די חנוכת בית המקדש. ויקהלו אל המלך שלמה כל איש ישראל בירח האיתנים בחג, ס'איז ירח האיתנים, ס'איז די דריטע נאמען פון חדשים וואס איז דא. וואס אונז קען מען recover ען די אלטע אידישע נעמען, אונז האבן שוין געשמועסט, חודש ראשון, חודש השני, חודש השלישי, זענען נישט די original נעמען, זיי זענען די נעמען וואס מען זאגט חודש זה לכם ראש חדשים, ראשון הוא לכם לחדשי השנה, it's coming up now, שבת החודש, דאס איז די מצוה וואס אונז האמיר צו ציילן צו יציאת מצרים, אבער די original אידישע נעמען זענען, אונז האמיר נאר דריי, אלע דריי ווערן דערמאנט נאר אין ספר מלכים נישט קיין ערגעץ אנדערש, דאס איז ירח האיתנים, ירח זיו און ירח בול, דאס זענען די דריי חדשים וואס אונז האמיר, ירח האיתנים איז תשרי, ירח בול איז חשוון, און ירח זיו איז אייר. דאס זענען די דריי נעמען וואס אונז האמיר. וואס איז פשט אין די נעמען? איין מפרשים יעדער זאגט א סיבה פאר זיך. על כל פנים איז דאס איז בחג די חודש די גאנצע די זיבעטע חודש איז סוכות צייט, הוא חודש השביעי, איז האט מען צוזאמגערופן גאנץ כלל ישראל קיין ירושלים ויבואו כל זקני ישראל וישאו כהנים את הארון איז די כהנים האבן גענומען די ארון ווען מען געדענקט אין שמואל איז געווען א פראבלעם, דוד האט גענומען די ארון נישט דורך כהנים, און ס'איז געווען א גרויסע מגיפה, על כל פנים יעצט מען ברענגט די כהנים, די כהנים טראגן די ארון, ויעלו את ארון השם ואת אוהל מועד, יעצט זעט זיך אויס ס'איז דארט אויך געווען, חוץ פון די ארון השם, איז אויך געווען די אוהל מועד, די אוהל מועד וואס וואס איז געווען איינע פון די יריעות, יריעות אוהל מועד, וואס משה רבינו האט געמאכט, און דאס איז געווען, דאס איז מיטגעפארן מיט כלל ישראל, און דאס האט מען ארויפגעברענגט אויך מיטצוברענגען פארשטייט זיך, אין לך עפעס וואס גייט וואס איז יא משה רבינו'ס אייגענע אוהל מועד וואס משה האט געמאכט דאס האט מען מיטגעברענגט ואת כל כלי הקודש אשר באוהל איז לכאורה דאס איז די גאנצע משכן וואס איז געווען פון משה רבינו וואס איז נאך געווען intact וואס איז נאך איבערגעבליבן דורכאויס די תקופה פון 400 יאר און change 480 כמעט 500 יאר נאכדעם וואס משה רבינו האט געבויט דעם משכן ווייניגער 450 יאר לאמיר זאגן איז דאס אלעס האט מען געברענגט קיין ירושלים, ויעלו אותם הכהנים והלוויים, והמלך שלמה וכל עדת ישראל נועדים עליו איתו לפני הארון מזבחים צאן ובקר שלא ספרו ולא מנו מרוב, מען האט געברענגט קרבנות לרוב, מען האט גע'שחט'ן צאן און בקר, עס איז געווען א שמחה עד לב השמים, און דאס איז די שמחה איז אז מען האט זוכה געווען אז די אייבערשטער זאל שורה זיין אין א בית עולמים. ויביאו הכהנים את ארון ברית ה' אל מקומו, נאכאמאל מען איז מדגיש די ארון אלס די ארון ברית ה', און די idea איז אז אל מקומו, אל דביר הבית, אל קודש הקדשים, אל תחת כנפי הכרובים. איז מדגיש אז די גאנצע זאך איז די ארון, מען ברענגט אים צו די perfect פלאץ, די ארון האט געהאט א זייער זייער א specific פלאץ, אל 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 פיר מאל, יא? וואס זאגט ער? אל מקומו, אל דביר הבית, אל קודש הקדשים אל תחת כנפי הכרובים, ער האט געהאט א פלאץ ווי דארט איז געווען מיוחד, אין אנדערע ווערטער ס' sound ווי די גאנצע זאך האט מען געבויט ארום די specific מקום, די גאנצע בנין איז געווען איבער דעם מקום, און מ'האט געברענגט די ארון דארט, און נאכדעם די גאנצע זאך האט באקומען משמעות, די גאנצע דביר, די גאנצע קודש קדשים, די גאנצע כרובים וואס יעצט suddenly זענען סוככים בכנפיהם על הארון, און פארוואס תחת כנפי הכרובים? כי הכרובים פורסים כנפיהם אל מקום הארון, ווייל די כרובים, די צוויי כרובים איז צוויי פון די פליגלען זענען העכער די ארון, ויסוכו הכרובים על הארון והבדים מלמעלה, און די כרובים האבן איבערגעדעקט די ארון ויאריכו הבדים, ויראו ראשי הבדים מן הקודש על פני הדביר ולא יראו חוצה והיו שם עד היום הזה. יעצט אונז האבן געזען ווען מ'האט אדורכגעגאנגען די description פון די בנין אז ס'איז געווען בעצם א טיר אינצווישן די קודש און די קודש הקדשים אבער די טיר זעט זיך אויס איז געווען אפן, די טירן זענען געווען גאלדענע טירן וואס זענען פינף שפיצן, אבער די טירן זענען געווען אפן אייביג, איז וועגן דעם האט מען געדארפט א פרוכת, אבער די בדים האבן זיך ארויסגעשטעקט, און חזל זאגן אז רשי ברענגט שוין אז דאס איז צו ווייזן די חיבה פון די אייבערשטער אין כלל ישראל, אבער על כל פנים איז איז אז מען האט basically די idea איז אז מען קען נישט זען די ארון. יעצט די בדים האבן געדארפט מאכן אסאך לענגער, ווייל די בדים פון משה רבינו זענען נישט געווען אזוי לאנג, די בדים פון משה רבינו זענען געווען פראקטיש מען זאל עס קענען טראגן, די בדים זעט זיך אויס, דארפסט פארשטיין, בעצם מ'דארף טאקע שוין נישט קיין בדים, ס'איז דא א לאו אבער אז מ'טאר נישט אראפנעמען די בדים פון די ארון, so די בדים דארפן דארט בלייבן, אבער די בדים יעצט האבן א אנדערע function, די function פון די בדים יעצט זענען נישט אז מ'זאל עס טראגן, ווייל יעצט טראגט מען שוין נישט די ארון, יעצט איז די ארון דא to stay, יא? ביז יעצט האט מען עס געהאלטן אין איין טראגן, ס'איז געבליבן דארט פאר 300 יאר אין משכן שילה, אבער יעדער איינער האט געוואוסט ביי משכן שילה איז מען נישט אל המנוחה ואל הנחלה, מ'איז אל המנוחה נישט אל הנחלה, איז וועגן דעם מ'דארף נאך האבן די בדים, דא דארף מען technically נישט האבן די בדים, ס'איז דא א לאו, מ'טאר עס נישט אראפנעמען, איז דא די בדים באקומען א אנדערע function און דאס איז געווען אז ווען די ארון איז אין די קדשי קדשים קען עס קיינער נישט זען. קיינער טאר נישט אריינגיין דארט, נאר די כהן גדול, בזאת יבא אהרן אל הקודש, מען טאר נישט אריינגיין. איז יעצט די בדים, די function פון די בדים איז געווען אז מענטשן זאלן וויסן אז די ארון exist. מענטשן קומען צו די בית המקדש, זיי קענען דאך נישט אריינגיין אין די קודש קדשים. איז אויב די טירן פון די אולם זענען אפען און מען קען גלייך אריינקוקן צו זען די קודש קדשים, איז די טירן האט מען געלאזט אפען פאר די סיבה, די טירן פון די קודש קדשים האט מען געלאזט אפען, ס'איז געווען א פרוכת טאקע אבער די טירן זענען געווען אפען, און מען האט געקענט זען די די בדים זיך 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 פאוקן קעגן די ארון, קעגן די די פרוכת, און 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 אזוי האט מען מען האט געוואוסט און מען האט פארשטאנען אז ס'איז דא, meaning מען זעט מען זעט עס מען זעט מען האט א געוויסע וואס? צווייטע בית המקדש איז נישט געווען. צווייטע בית המקדש איז גארנישט געווען, וואס מען טוט, נישט דא. נישט געווען קיין ארון. ניין, די ארון איז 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 פארלוירן געווארן. על כל פנים איז די אבן שתיה נאכאמאל די ארון דא איז אויך געזעצן אויף די אבן שתיה, עס איז די זעלבע פלאץ, די ארון איז געזעצן אויף די אבן שתיה, אבער על כל פנים איז ויריחו הבדים ויראו, וועגן דעם די פסוק איז מדגיש ויראו ראשי הבדים מן הקודש על פני הדביר ולא יראו החוצה, ווי שוין מיט דעם איז א מינימום, מען האט עס געזען אבער מען האט עס נישט געזען, דהיינו מען האט עס געזען אבער די פרוכת האט עס האט עס האט עס פארשטערט אבער מען האט געזען עס protrude ן. עד היום הזה מיינט אז ווען ס'איז געשריבען געווארן איז עס נאך דארט געווען, די דרש מיינט אז אז ס'איז נאך דארט עד היום הזה, יא. יעדע מאל וואס שטייט עד היום הזה מיינט עס בעצם אז ווען דאס איז געשריבן געווארן איז עס נאך געווען אזוי. אבער די דרש איז אייביג, meaning די טיפערע פערספעקטיוו פון עס אנקוקן איז אז בעצם איז עס טאקע עד היום הזה, ווען דו ליינסט איז עס עד היום הזה, ווייל אויב נישט האט ער נישט געמוזט לאו דווקא זאגן עד היום הזה, אבער כמובן, ס'איז א הבדל יסודי צווישן פשט און דרש. יעצט וואס איז די ארון? איז ווייטער, אונז רעד מיר פון ארון ברית השם, ארון ברית השם, ארון ברית השם, אין בארון רק שני לוחות הברית אשר הניח שם משה בחורב אשר כרת השם עם בני ישראל בארץ מצרים, דאס איז די idea, דו ווילסט וויסן פארוואס מען מאכט אזא טראסק, פארוואס איז דא כרובים מיט א קודש הקדשים מיט א דביר מיט מקומו, פארוואס די גאנצע זאך? ווייל דאס איז עס, נישט דא עפעס אנדערש, meaning ס'איז אפילו נישט דא קיין ספר תורה דארט, איז דא א גאנצע נידון אין חזל וואס איז דא ספר תורה, meaning על פי פשוט פשט ס'איז גארנישט דא דארט, ס'איז דא איין זאך, די ברית, די contract, די contract צווישן די אייבערשטער און כלל ישראל וואס דאס איז די עשרת הדיברות, דאס איז די לוחות אבנים, דאס איז אין די לוחות, דאס איז אין די ארון, און דאס איז די function פון די ארון און דאס איז די function פון די גאנצע בית המקדש. ויהי בצאת הכהנים מן הקודש והענן מלא את בית השם, ולא יכלו הכהנים לעמוד לשרת מפני הענן כי מלא כבוד השם את בית השם, און מען האט געלייגט די ארון אין פלאץ, electronic reaction, די רגע מען האט עס אראפגעלייגט איז געקומען א ענן מן השמים, basically די אייבערשטער איז געקומען, די אייבערשטער האט געגעבן הסכמה אויף די בית המקדש, די אייבערשטער האט געזאגט איך בין געקומען, איך בין אראפ, האסט מיך גערופן, איך בין געקומען, און דאס איז א ריזיגע statement, דאס איז, ווייל מען זעט די זעלבע זאך שטייט איז געשען ביי די ביי די משכן, וואס איז געשען נאך מען האט געבויט די משכן, אונז האבן מיר דא א בעל קורא, וואס איז געשטאנען דארט? נו, משה רבינו, מען האט נישט געקענט דארט, ווי דער סוף פרשת פקודי? אז אז גלייך נאך מען געענדיגט בויען דעם משכן, איז די ענן מילא איז דאס, און דאס איז געווען, דאס איז די זעלבע זאך, אז די אייבערשטער האט, די אייבערשטער מאכט אז ויכס הענן את אוהל מועד, וכבוד אדוני מילא את המשכן, ולא יכול משה לבוא אל מועד כי שכן עליו הענן, וכבוד אדוני מילא את המשכן. ממש די זעלבע לשונות אויך. די דגוש, יא, דא די זעלבע לשונות שטייט דא, ובצאת הכהנים מן הקודש והענן מלא את בית השם, ולא יכלו הכהנים לעמוד לשרת מפני הענן. וואס? ניין, דעמאלטס איז יעדער געדארפט ארויסגיין, ווייל דעמאלטס איז די אייבערשטער געקומען. ניין, די גאנצע משכן, מען געדארפט ארויסגיין, די גאנצע בית המקדש, מען קען נישט, כי הענן מלא בית השם, מען איז ארויסגעגאנגען. יעצט איז מען געווען אין די courtyard, ווען יעצט איז די ענן דארט, יעצט איז די אייבערשטער איז געקומען שורה זיין דא, און ס'איז ממש די זעלבע זאך, יא, ס'איז די זעלבע, די parallel איז מור. ניין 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 ניין, די ענן איז אוועק געגאנגען, די ענן איז דא אזוי ווי ביי די אוהל מועד, ס'איז נישט געווען די גאנצע צייט, שפעטער איז, יא, נאכדעם די ענן השם על המשכן, אבער על כל פנים דא איז נישט געווען, דא איז, מיין שוואגער איז דא? אוי וויי. איז על כל פנים איז דאס איז מארגן גייט מען אנהייבן די דאס לאמיר זעהן ווי ווייט מ'וועט קענען מארגן אנקומען על כל פנים דאס איז די דאס איז די די ערשטע step פון די חנוכת הבית פון בית המקדש הראשון וואס דאס גייט שטיין איבער 400 יאר דאס דאס איז די בית המקדש של שלמה המלך און דאס איז די השראת השכינה און אזוי ווי מ'האט געשמועסט די עיקר idea דא איז די ברית וואס די אייבערשטער האט געמאכט מיט כלל ישראל. און אז מען פארשטייט דאס אויך, פארשטייט מען די גאנצע idea פון די חורבן, פון די בנין, פון פארוואס אונז זעמיר צוריק געקומען, אויך דאס איז די idea, מען איז צוריק געקומען ווייל עס איז דא א ברית סוף כל סוף, דאס איז עדות אויף די ברית וואס די אייבערשטער האט געמאכט מיט אונז אז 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 קיינער גייט אונז נישט איבערנעמען אונזער פלאץ, און דאס איז די idea אז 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 אונז זעמיר נאך connected אינגאנצן אין די פלאץ, קיינער קען אונז נישט אוועקנעמען פון דארט, ס'קען קיינעם גארנישט העלפן. על כל פנים איז דאס איז יענץ, פיין, איך האב געהאט אנדערע זאכן אבער עס איז נישט. יא, מ'איז געווארן אינגאנצן דאס, פיין.